พูดออกมาให้เราเข้าใจได้ It's very sad. You must remember that in patients with stage 6 and stage 7 fast dementia, that the ability to speak for themselves is no longer there sometimes. So how they articulate their needs may be in these very negative behaviors. But what they're trying to tell us, they're actively trying to tell us, they're trying to express a need. Okay. And we need to be the ones to try to figure out what they're trying to tell us. ก็คือสรุปนะคะการที่เขามีพฤติกรรมแปลกๆแบบนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีความต้องการอะไรบางอย่างซึ่งเขาไม่สามารถสื่อสารพูดออกมาเป็นคำเพื่อให้อีกคนหนึ่งรับรู้ความต้องการของเขาซึ่งความต้องการของเขาเลยไม่ถูกตอบสนอง unmet needs นะเขาก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อแสดงออกว่าฉันกำลังต้องการอะไรและต้องการเราแปลอีกทีหนึ่งว่าต้องการอะไรไม่รู้เราจะแปลถูกไหม then it needs us to understand the expression, right? Exactly. And then how can we? And you will That's show why we will later. continue and hopefully it will become clearer. So some of the potential causes, okay, and we'll go through each one of it slowly. So first of all, it could be biological because we know that dementia, there is a pathological process to it. So there is something to do with the changes in the brain in Alzheimer's and vascular dementia. It could be everything that you all mentioned. It could be a physical need. It could be a psychological unmet need. It could be an environmental issue. Again, it could be a communicative need. All right? อะไรที่จะเป็นสาเหตุได้บ้างก็ดังปรากฏบนจอนะ biological เช่นมีรอยโรคอะไรบางอย่างในสมองไหมที่ทำให้เขามีพฤติกรรมแบบนั้นหรือความต้องการทางกายที่เราพูดบนฟลิปชาร์ตตรงนั้นทั้งหมดซึ่งตรงฟลิปชาร์ตก็มีทั้ง physical มีทั้ง psychological แล้วก็ environmental แล้วอีกอันหนึ่งซึ่งเรายังไม่ได้ค่อยพูดถึงเยอะก็คือเรื่องการสื่อสารนะ I mean, go home today and think about if let's say that I were to ask you to not talk for the whole day, how would you express yourself? If I were to basically take away your ability to speak, take away your ability to move, how then would you express yourself? If I were ถ้าเผื่อว่าอาจารย์เขาบอกว่าเขาสามารถเอาความสามารถในการพูดของคุณออกจากตัวคุณความสามารถในการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ของคุณออกไปจากตัวคุณคุณจะแสดงออกยังไง If you cannot scream, if you cannot speak, if you cannot move your limbs because of a stroke, if you cannot hear, ไม่ได้ยิน if you cannot see very well, มองไม่เห็น if I put you in a diaper, how would you tell someone that you are hungry? แล้วถ้าเราอยากจะบอกใครสักคนว่ากำลังหิวข้าวจะทำยังไง How would you tell someone that I haven't seen the son whom I love so much? He hasn't come to see me. Where is he? อยากเจอลูกชายเขาไม่ได้มาหาเลยเขาอยู่ที่ไหนWhere's my husband? สามีฉันอยู่ไหน Where's my daughter? ลูกสาวฉันล่ะ I want you to imagine yourself in this situation because I find it very hard to ask myself. I would prefer not to live like that. I probably will kick someone really, really, really hard. But that's how most of our patients are living. So let's look at the biological factors here because I sort of need to do my job as your geriatrician here and to tell you that there is a real pathological cause. A lot of my patients' families ask me, why is my father behaving like that? This is a man who developed his own company. Why is it I can't even bring him out into the public now? He will, walk across the table and this person who he doesn't know, he says, you are ugly. He'll scare people at the other table, he'll scare children. So there is a biological basis. So we know that in dementia, what happens is that we develop this is the normal brain. And then when we develop dementia, we have neurofibrillary tangles in the neurons. And then we also have all these amyloid plaques. And we know that the deposition of these plaques in our brain, oops, I probably pressed too hard. The presence of these plaques in the brain, the presence of these tangles, what it causes is psychosis and agitation when they get deposited in different parts of our brain.
the frontal cortex or in the white matter of our brain. เวลาญาติคนไข้มาหาหมอก็อาจจะตั้งคำถามว่าทำไมพ่อฉันถึงเป็นแบบนี้ก่อนที่เขาจะเป็นเนี่ยอาจจะเป็นคนใหญ่คนโตมีทำงานเป็นคนเก่งคนหนึ่งอะแล้วก็อยู่ๆวันนี้กลายมาเป็นแบบนี้อันนี้คือคำอธิบายอันหนึ่งที่เราจะสามารถสื่อสารกับครอบครัวได้ว่ามีความเป็นไปได้ว่าเขาศึกษาวิจัยพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเซลล์สมองนะเช่นอันนี้คือเซลล์สมองปกติก็มีเซลล์ประสาทเหมือนกับที่พวกเรารู้เนาะอันขวามือนี้ก็คือในคนที่เป็นอัลไซเมอร์ก็จะเห็นว่ามันมีสตรัคเจอร์ในเซลล์ประสาทที่เรียกว่า neurofibrillary tangle เกิดขึ้นยกเว้นจากนี้แล้วเนี่ยรอบๆก็มีอะไมลอยด์พลาสเยอะแยะการสะสมของอะไมลอยด์พลาสและการเปลี่ยนแปลงภายในเซลล์ประสาทอันนี้นำไปสู่พฤติกรรมที่ผิดปกติ So what happens when they affect the different lobes of the brain? You can see that this is the different parts of the brain is just generally affected. So it affects your memories, it affects your speech, it affects your function. But you can see that increasingly your patients will have loss of motivation, they have bizarre, inappropriate behavior, they are repetitive. ในคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสมองโดยรวมเนี่ยถูกกระทบหมดสไลด์ตะกี้เนี่ยอะไมลอยด์พลาสหรืออะไรก็ตามแต่มันถูกกระทบหมดแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมักจะพบ3อันนี้ก็คือง่วงเหงาหาวนอนไม่มี motivation ใดๆแล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับบรรทัดฐานของสังคมที่เราพูดไปแล้วทำหรือพูดอะไรบางอย่างซ้ำซากตลอดเวลาในห้องนี้มีเริ่มเป็นแล้วใช่ไหม So other bio No, I said that someone here maybe developed something of the previous slide. Okay. So the biological factors as well. The mood can be affected by the changes because as the brain is affected by all these tangles and amyloid plaques, it does change neurotransmitters in our brain. So it does change noradrenaline, serotonin, dopamine, and serotonin. Sorry, I said that already. So you can see that it causes mood changes, depression, wandering, restlessness, aggression, and apathy. So there is a biological basis for all these behaviors. สไลด์ก่อนหน้านี้ที่เราพูดว่ามีพลากแล้วก็มีเซลล์ประสาทที่ผิดปกติเนี่ยถ้าในแง่ของการทำงานของสมองเนี่ยก็จะทำให้เกิด3อันนั้นที่เรียงอยู่ตรงนี้จำได้ใช่ไหมทีนี้มาสไลด์นี้ก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงของอะไมลอยด์พลากหรือ triangle fibrillary อะไรนั่นน่ะอาจจะทำให้ mood change ได้เขามีอารมณ์แปรปรวนได้เพราะอะไรเพราะมันมีการทำงานที่ผิดปกติของสารสื่อประสาทเช่นถ้าเป็นนอร์อะดรีนาลีนเซโรโทนินก็อันนี้แอคชั่นของเขาถ้าเป็นโดปามีนก็ทำให้เกิดเที่ยวซีซัวเดินเซโรโทนินก็ทำให้ก้าวร้าวหรืออะไรก็ตามแต่เพียงมันอธิบายได้ So when we understand this, perhaps then we can when we understand the etiological basis, perhaps then we can understand how to help with the medications. Yeah. But again, there are other factors that are just as predominant and in fact may actually be more important than the biological factors for these behavioral problems. And these can be the problems that we can actually change. I mean, I can't change the amyloid plaques in the brain, right? We can't. I can't change the amount of neurofibrillary tangles, but we can make a difference in, for instance, the physical factors. We can start to tell people our patients suffer pain and we can show you how to detect it. We can start to recognize it, we can start to address it, and we can start to treat it. Even if my patients are not in pain, they sometimes can be uncomfortable. For instance, my patient who has been left in that same, how often do you advise your colleagues to turn your patients who are bedbound? Every 2 hours. Some of our patients, how long do they lie in the bed? The whole day, right? They don't turn. Some of our patients sit in the geriatric chair. They do sit in the chair for how long? The whole day. The whole day. Can you imagine if you sit in that chair and you're not allowed to move for the next 5 hours? Not allowed to move. You'd be super, super uncomfortable. Constipation. I had a patient when I was a junior doctor. I always remember this poor Indian lady, very small, all curled up like a ball. She came in from a nursing home and
the nursing home memo was very short. They just said fever, 38 degrees, full stop. That was the only reason she was admitted. And I was tired, but I do not know why. Maybe God was telling me, do the digital rectal exam. She was so constipated. And do you know what came with the constipation? Pain. She had a bladder up to her belly button. And when she was admitted, it took me 3 hours to see her. Because the nurses told me she was okay. She was not okay. So we cleared the bowels, we put in a catheter, we treated the urine infection. Remember the curl ball? When I last saw her, she was completely straight in the bed. So she was so uncomfortable, and she displayed it in the way she positioned herself. And once we cleared the bowels, and once we treated the urine infection, and once we took out the catheter, she was so much more comfortable. I didn't use any psychotropics, nothing. โอเค2 สไลด์ก่อนหน้านั้นนะคือปัจจัยทางชีวภาพเราไม่สามารถทำอะไรได้เท่าที่เรารู้กันตอนนี้ไม่มีใครกำจัดอะไมลอยด์พลาคได้หรือไอที่ผิดปกติอยู่ในเซลล์ชื่อยาวๆนะแต่พอในสไลด์ถัดมาพูดถึงเรื่อง mood ใช่ไหมก็มีการพูดถึง neurotransmitter อันนั้นพอมีหวังเราอาจจะใช้ยาบางตัวที่ไปเปลี่ยนแปลง neurotransmitter นะแต่สไลด์นี้เป็นอันบอกว่าพวกเราสามารถทำให้เกิดความแตกต่างได้เช่นเราตระหนักว่าคนไข้มีเพนนะแล้วเราจัดการกับเพนนั้นได้ดีเพนเขาก็จะไม่ทำ behavior อันนั้นก็ได้คือ behavior นั้นมันเกิดจากหลายสาเหตุใช่ไหมแต่หน้านี้เราจัดการได้หรือการที่เราตรวจร่างกายอย่างดีเนี่ยทำให้เราอาจจะมองเห็นว่าเขาอยู่ในภาวะท้องผูกมาอย่างยิ่งยวดอะไรจนทำให้เขาแบบว่าอยู่ในท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยพอจัดการให้แล้วเสร็จเขาก็จะผ่อนคลายแล้วเขาก็จะหายได้ And then we look at the psychological factors, right? We talked about anxiety, and we forget that when we bring them to a new environment, that there's a lot of anxiety being separated from the people whom they are most comfortable with, right? So sometimes my patients who come from my nursing homes, we have very loving nurses. So they get very, very anxious when they don't see the same caregivers. Some of my patients who live at home, we sometimes change our caregivers, They might go back home to their country, a new caregiver might come, and they get very agitated. So that happens as well. Some of my family caregivers, we live in a very international society. So some of them go back home, some of them go back to Thailand or back to the US or different countries where they're working, and then another caregiver takes their place. So that can cause anxiety as well. So, and depression and apathy, you must remember that our patients, sometimes they don't talk to us, right? No. So how many of us actually spend time talking to them? No. Very hard, right? How do you talk to someone who doesn't talk back to you? I can tell you that it's very tiring talking to my grandmother because she doesn't talk to me very much. So sometimes I end up showing her a lot of cat videos. At least it makes her laugh. So sometimes we do not bother because our patients don't talk to us. So why bother? And that's very sad because they get more lonely, they get bored, they get depressed, they get isolated. Because you must remember, dementia is not a 24-hour disease. There are moments where they are themselves and they realize that, I have this illness that has taken me away from who I am and whom I love. And that can be one of the most frightening experiences. ปัจจัยอันถัดไปที่ทำให้เกิด PTSD นะก็คือความวิตกกังวลเช่นถ้าเขามาแอดมิทในโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็เกิดความวิตกกังวลอันเนื่องมาจากการพลัดจากแยกจากครอบครัวหรือ caregiver นะและถ้าอยู่ที่บ้านก็เกิดวิตกกังวลได้เช่น caregiver ขออนุญาตกลับบ้านไปสงกรานต์แล้วก็เปลี่ยน caregiver คนใหม่เขาเป็นใครก็ไม่รู้เพียงก็ทำให้คนไข้รู้สึกเกิดความวิตกกังวลได้แล้วก็นำไปสู่ PTSD อีกอันหนึ่งคือ depression กับ apathy เนี่ยคือคนไข้ dementia เขาก็ไม่พูดแล้ว caregiver หรือลูกหลานก็ในเมื่อเขาไม่พูดเราก็เลยไม่รู้จะไปพูดอะไรเราก็เลยไม่
เราก็เลยหยุดพูดไปกับเขาด้วยเขาก็เลยยิ่งแบบเบื่อหนักเข้าไปอีกเดิมก็เบื่อแล้วนะก็เบื่อหนักเข้าไปอีกพอเบื่อไปเยอะๆเนี่ยก็เลยทำให้เกิด PTSD ได้ The environment. We talked about a new environment, how disorientated they can be, right? So our patients get very, if the environment is new, noisy or excessive stimulation. Do you remember I learned that if, sometimes when our patients are very unwell, a lot of us go in together, we're very anxious, right? All of us start talking. It makes the patients even more anxious. So I realized that one voice to direct it all will help. Because our patients may not see very well, it's important that the lighting is very good. So we know that we use daylight therapy so that we can orientate them. Don't make the room too dark in the daytime, and then so that they can be well oriented. Whenever we can, we actually move our patients out to the natural sunlight. So in Singapore, my families always tell me, Singapore is so sunny. Even if you stay at home, there's a lot of sunlight. No, you need to bring them out. The exercise, the motion of moving them to the chair, the motion of getting them outside, the motion of going outside to the garden or going to the park, of showing them the plants, of showing them children, of showing them life. This makes all the difference. Yeah, Singapore is sunny, never mind, but they need to go out. Then they get stimulated and they get engaged, and it changes their mood. Okay? It's also important that we communicate with them, right? It doesn't mean that my mother says that once you start me talking, it's very hard to stop. It doesn't mean that you keep chattering to your patient, but it means sitting down and talking to your patient and telling them what you're going to do, telling them who you are, telling them what, so one of I watched one of my seniors tell a patient who can hardly speak to him with dementia. He told her, "You are in pain. I can see that. And I'm going to try to make you better." And as he spoke to her, they were just looking at each other. There was absolutely nothing from her, but you could see the change in her face. And that was the moment when I decided, this is what I want to do. I want to be able to be there for my patients who can't speak for themselves, And he did make her better, not by the medications that he gave her, but just by simply holding her hand and just saying, "I'm going to try to help." And I think that's important. And he came back every day with me. I think he was trying to teach me a lesson as well. Yeah. โอเค อันถัดไปนะ อย่างที่บอกถ้าเขาต้องมาแอดมิดโรงพยาบาลก็คือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเป็นไม่คุ้นเคยทันที ก็ทำให้เขามีพฤติกรรมแปลกๆได้ หรือสิ่งแวดล้อมดังกล่าวเนี่ยเสียงดัง เช่นญาติคนนี้แอดมิดเหรอทุกคนพากันมาเยี่ยมแล้วก็พูดกันเยอะแยะในห้องนะแกก็เลยแบบเป็นบ้าไปเลยอันถัดไปก็คือแสงสว่างต้องแสงสว่างพอในตอนกลางวันก็จะทำให้เขารู้วันรู้กลางคืนชัดเจนและที่สำคัญกว่านั้นต้องหากเป็นไปได้ต้องเอาเขาออกจากเตียงใส่ในรถแล้วก็ออกไปเจอแสงแดดจริงๆบ้างได้ไปเห็นโลกข้างนอกบ้างเห็นต้นไม้บ้างสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้อย่างน้อยเธอไม่เป็น BPSD หรืออาจจะดีขึ้นก็ได้ส่วนเรื่อง communication เนี่ยในบทบาทของแพทย์และพยาบาลเนี่ยโอเคเรารู้ว่าเขาพูดไม่ได้แต่เรายังพูดกับเขาเราจะพูดกับเขาเหมือนเขาพูดได้เราจะคุยกับว่าหมอชื่อนี้มานะเดี๋ยวจะทำอะไรกับเขาคือจะพูดเขาเหมือนกับเขารู้เรื่องกับเราอ่ะเขาบอกว่าเขามีโอกาสเห็นเพื่อนคนหนึ่งทำแบบนี้หมอคนหนึ่งทำแบบนี้สิ่งที่สังเกตเห็นคือ facial expression ของคนไข้เปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนต้นถึงในระหว่างที่เขากำลังบอกว่าเขากำลังทำอะไรมันเกิดความแตกต่างชัดเจนเพราะฉะนั้นยืนยันว่าเรายังต้องคุยกับคนไข้ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเขาเป็น dementia ก็ตาม So how do you manage when you encounter these behaviors? Now that we have looked at the fact that all these behaviors are trying to tell us that the patient is trying to tell us something. They're not trying to be difficult. They're not trying to make your life difficult.
They're not trying purposely, because I can tell you, the way that we're aging, some of us here will develop dementia. Yeah. Definitely. But we are here in the present and now where many of our patients need us. They're not trying to make your life difficult. They're not trying to make my life difficult. They're trying to tell you, help me. So we're going to see how we can help. So I'm going to share with you a patient of mine. I'm still looking after her today. She actually happens to be a doctor's mother. And she's 91 years old. She suffers with dementia. She's a very devout Catholic. So when she was very well, she would go to Mass every morning at 7 a.m. Never missed it. So unfortunately, when she developed dementia and she became very sick, she couldn't do what she enjoyed most, which was to worship God. So she had a lot of vascular comorbidities. Vascular risk factors. She had high blood pressure, hyperlipidemia, as well as diabetes. She actually fell and broke one hip, and then a few years later I don't know how she did it, she rolled off the bed and broke the other side. Yes, we don't know. But what was very unfortunate was that subsequently, because of the diabetes, the left side became infected. And we couldn't operate it because, again, the risk factors were just too much. They wanted to do a girdle stone op, but they just couldn't do it because she was just too many risk factors. Okay? So, So what were the challenging behaviors? She was constantly restless throughout the day, worse in the early hours of the morning. She kept moving her left arm. We don't know why. She couldn't sleep. She was screaming and shouting. In fact, the family embarrassingly told me that the police came to their house one day because they thought that the family was abusing somebody in the house. That's pretty bad, right? Police. And the police really made them very sad when the policeman said, why don't you put your mother in a nursing home? Oops. Gave you all the clue already. So this is my patient. อันนี้เป็นคนไข้อีกคนหนึ่งของอาจารย์ขณะนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะเป็นผู้หญิงอินเดียอายุ91 ปีเป็น Advanced Alzheimer Dementia มี Comorbid ก็มี Vascular Risk Factor เยอะแยะเช่น Hyperlipidemia Hypertension แล้วก็มี Hip หักอะไรของเขาอ่ะเดิมก็ซ้ายแล้วก็มาขวาไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะหักขึ้นมาได้และผ่าตัดไม่ได้พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแล้วก็ยากลำบากในการดูแลคืออยู่ไม่สุขนะแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวแขนข้างซ้ายได้โดยยังไม่รู้ว่าทำไมไม่นอนแล้วก็ร้องกรีดร้องตลอดเวลาจนกระทั่งตำรวจมาว่าบ้านนี้มีการทรมานคนอยู่นะคะแล้วก็พอตำรวจมานี่ก็บอกกับญาติว่าทำไมไม่เอาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราหรือบ้านnursing home ซะอะไรอย่างเงี้ย So how would you manage? So if you are the nurse or the doctor in charge now, ไปเจอคุณยายคนนี้แล้วจะทำอะไรดีวันนี้ไปเดินเข้าไป So what would you do? What do we do? Right, right. So this is how we want to do it. Not the way that we normally do it, which is to throw medications. And what do we normally throw? Antipsychotics. Yeah, so that's the right approach. This approach is not correct. Alright? Yeah, so let's go through that. So this is... Oh yes, I forgot. อาจารย์ก็บอกว่าเราจะทำอะไรหมอแอนบอกว่าเราจะตรวจร่างกายอย่างละเอียดว่ามีอะไรไหมทำไมถึงจะเคลื่อนไหวแขนข้างซ้ายไม่ได้มีปวดมีอะไรไหมอะไรคือสาเหตุซึ่งอาจารย์ให้บอกว่าอันนี้คือ approach ที่ต้องทำแต่โดยทั่วไปจะทำอะไรคุณหมอคนนี้บอกว่าให้ยาแอนตี้ไซโคติกเลยซึ่งแกบอกว่าส่วนใหญ่จะทำอย่างนั้นซึ่งผิดนะห้ามทำไปหาสาเหตุห้ามทำ never do it ห้ามทำ So that number 2 is wrong. So we're going to go through so that we come up as perfect the model answers we've just heard. So
First of all, I think the assessment is very, very important. And assessment is actually what we call the ABC approach. So I always try to find ways of teaching my colleagues simple things so that they can remember it. Because if you give them a list of 10 things to remember, they probably won't even remember a single one. Yeah, you know, so I want a simple approach that you can share with all of your colleagues. So we call this the ABC approach. I wish I came up with something like this. It's so clever. So the ABC approach, right, is to, again, ask the family to describe the behavior. So when we went to see Madam, her name is Josephine. So we went to see Josephine. I asked the family, all right, it wasn't me, but my colleague, asked the family to describe the behavior. You know, like how often in the day is she restless? What causes the restlessness? When does she scream and when does she shout? So he basically got her to describe the behavior, which is a constant restlessness. It's a constant pulling at the helper's shirt. So she tried to keep pulling at the helper's shirt. She would scream and shout, particularly when the helper was moving her onto the left side. Okay, I just want you to remember this, all right? And the consequence of the behavior was that she was given more and more psychotropic medications. This was not something that I prescribed. This was prescribed by another doctor. Okay, so let me give you another example. So for instance, if I have a patient, I had a patient in the ward who basically started hitting out at the doctors and nurses who came to see him. So the context of it would be when he was being nursed or when he was being examined. So what happened was that he was eventually tied down and he was started on psychotropic medication, Seroquel. So this is how we do the ABC approach. เอาล่ะการประเมินคนไข้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะให้มีแนวคิดอะไรที่เป็นตัวย่อที่พวกเราจำได้ง่ายๆแล้วเอาไปใช้ได้ก็คืออันนี้ก็จะใช้ ABC approach B เนี่ยก็คือ behavior ถาม caregiver ว่าคนไข้มีพฤติกรรมที่ยากลำบากอะไรเช่นตะโกนร้องตลอดเวลาอันนี้ก็เป็น B เนาะA เนี่ยก็คือว่าบริบทเป็นยังไงเหรอมันจึงเกิดขึ้นเช่นอย่างคุณยายคนนี้ก็คือเขาก็บอกว่าปกติร้องเนี่ยแล้วก็จะชอบดึงเสื้อของคนที่เป็นแคร์กิฟเวอร์แล้วก็เวลาแคร์กิฟเวอร์จะหมุนเข้าไปทางซ้ายเขาก็จะร้องทุกครั้งเพียงเราก็จะได้ B แล้วก็ได้ A ใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นตัว C เนี่ยก็คือด้วยเขามีเหตุการณ์ A กับ B ดังกล่าวสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเลยได้รับยายี่ห้อหนึ่งจำไม่ได้แล้วเขาพูดนะอาจารย์ก็ยกอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเข้าไปดูคนไข้คนหนึ่งคนไข้คนนั้นเนี่ยก็มีแต่จะมาตีเขาทุกครั้งที่ตีเนื่องมาจากอะไรตีนี่คือ B ใช่ไหม A จำไม่ได้และ C ก็ได้ยาอีก So when you're using this approach and you are reassessing, you might actually come up with a different idea of what is causing the restlessness, what is causing the left arm movement, and what is causing the pain in the left hip. Okay, so just let me go through that patient again. She was screaming and shouting. So the behavior was screaming and shouting, and the cause of it, or the antecedent, the A, that means the cause of it was whenever we turned her on the left. And when I went to examine her, it happened when I turned her onto the left hip. She was unable to sleep because, again, sometimes we will have to lie her on the left. So what do you think might be going on? The pain on the hip side. The pain on the hip. And when I actually gently palpated the left hip, what do you think she did? No, she actually hit me. I made the mistake of accidentally flexing her hip, you know, and unfortunately that created, she was in so much pain. And the daughter was quite shocked when I told her, I think this could be because she's in pain.
And she was very puzzled. She looked at me and she asked me, how come no one has ever said this before? She's been like this for the past 6 months. 6 months. คุณยายคนนี้สรุปตอนที่อาจารย์เข้าไปตรวจร่างกายก็คือ A B C B คือตะโกนโวกเวกโวยวายตลอดเวลา B สาเหตุหรือบริบทไหนที่ทำให้เป็นคือสาเหตุคือทุกครั้งที่หมุนเธอไปทางซ้ายเขาบอกว่าแค่2อันนี้ทำให้เราได้คิดว่ามันต้องมีบางอย่างที่ข้างซ้ายทางสะโพกซ้ายก็ปรากฏว่าเป็นจริงก็ตรวจร่างกายอย่างเบามือทางสะโพกซ้ายเธอก็ปวดอย่างยิ่งก็ไปบอกกับลูกสาวก็ตกใจว่าทำไมไม่เห็นมีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยแล้วคุณแม่เธอก็อยู่ในภาวะนี้มาตลอด6 เดือน And that was probably why she was unable to sleep. Okay. Because of the pain, and that was why she was restless. ซึ่งเนื่องมาจากความปวดที่สะโพกซ้ายนี่แหละเป็นสาเหตุของที่เหลือตั้งแต่การอยู่ไม่สุขหรือการนอนไม่ได้ Would anyone like to ask me why she was moving her left arm? She moving her left arm, She right? moving her left arm. Anyone want to ask me about her right arm? You know, it's so interesting. She's been looked after by many doctors, right? Yes. Many doctors. This was the list of comorbidities they gave me. You know what we found out when we went to examine her? Hemipari, she had a stroke. She wasn't able to move her right side anymore. I was like, how long has this been going on? She could only move her left side. And she was trying to move her left hand in desperation to tell us something about her. Okay. She was actually doing this. This is the gating, you know, like trying to beat the pain away. She was, poor thing, had a stroke. And I have no idea how long she was like that. เนื่องมาจากว่าเธอมี risk factor ของ vascular เยอะแยะใช่ไหมแล้วเธอก็เคลื่อนไหวแต่มือซ้ายไปตรงฮิปอยู่เรื่อยๆอันนี้เป็นการพยายามบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติตรงนี้นะแล้วทำไมถึงไม่ใช้แขนขวาบ้างเพราะเธอยกไม่ได้เธอเป็นอัมพาตไปข้างหนึ่งโดยไม่มีใครรู้และหมอทุกคนที่มาตรวจก็ไม่มีใครคิดถึง And you know who detected all of this? My nurse. Ellen, like the right side, do you realize it's not moving? It's like, huh? But let me read the notes again. There was nothing about a stroke. Okay. So what would you do now? So now you have discovered that this behavior might be caused by pain that has never been detected before, which is quite strange given the fact that so many doctors have seen her. And she has only been given Seroquel to try to calm her down. You know, and the family was saying, Doctor, how can you give me a prescription for more Seroquel? More of the antipsychotic. Would you continue giving her Seroquel? No. What would you do? Control the pain control. What would you give her? She has got slight kidney impairment, CKD stage 3. คิดนี่ไม่ดีแล้วให้อะไร Slight. Fentanyl. Fentanyl or fentanyl when she's a bit more stable, right? Tramadol, but she's kind of screaming, you know. So if I do the pain net, right? Screaming, negative vocalization. Her faces was grimacing. Another 2. Yeah, the breathing just got worse. Okay, very hard to turn her. Very hard. Whenever you turn her, everybody got frightened because she would scream even louder. Okay. So I have to say that we basically, I actually gave her a subcutaneous injection of fentanyl. I gave her 20 micrograms, and me and my nurse waited for half an hour before we turned her. Didn't work. So we gave her another 20 micrograms. So 40 micrograms worked. So much pain. So much pain. Yeah, so what do you think we did? สรุปคนไข้คน Pain at quite high, อย่างยิ่ง right? Fast breathing, facial grimacing. Ellen can't even turn her. It's probably 9 to 10 out of 10. Continuous infusion. Thank you. Home care. We did it. We set up a syringe driver. We basically calculated what she needed based on my breakthrough. We went to visit her the next day again just to adjust. She was much, much better. No screaming. Okay. No screaming. In fact, there was no screaming. The helper was so shocked she stayed up the whole night to watch her. It's like
You know, it's very funny. Caregivers are very strange. When they're screaming too much, they are so unhappy. When they're not screaming, they also are unhappy. Just afraid that maybe she pass Wow, away. heaven, no more noise. Maybe she pass away. สรุปคนไข้คนนี้เนี่ยปวดอย่างยิ่งยวดเพนแนทเข้ามาช่วยเนี่ยเท่าที่อาจารย์เขาพูดพวกเราคงตามทันอาจจะ9 ใน 10เพียงเขาควรต้องได้เพนคิลเลอร์ระดับสูงแล้วควรต้องเป็น continuous infusion ด้วยเพื่อที่จะจัดการเพนอันนี้ให้ได้หลังจากจัดการได้แล้วอาจารย์เขาบอกยาไปแล้วโดสอาจารย์พาจำไม่ได้หรอกปรากฏว่าคนไข้เพนดีขึ้นแล้วก็คืนนั้นก็เงียบไม่มีเสียงร้องแคร์กิเวอร์ก็ไม่ได้นอนอีกเพราะว่าทุกวันไม่ได้นอนเพราะว่าแกร้องวันนี้ไม่ได้นอนเพราะว่าทำไมเงียบเกินกลัวแบบตายหรือเปล่าก็เลยต้องมานั่งเฝ้าอยู่ดี So she's now on an 18 micrograms patch. She's doing quite well. She occasionally screams and shouts when we dress her when the pain is very bad. So the helper actually gives her morphine orally before changing sometimes. ก็เวลาเปลี่ยนอะไรขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีปวดก็โอเคก็ไม่เป็นไรก็ให้มอร์ฟีนก่อนครึ่งชั่วโมงใช่ไหมตามหลักการที่พวกเรารู้แล้วแล้วก็บอกว่าคนไข้ก็โอเค We took off the Seroquel. เราเอายาประสาทนั่นออกShe's never used it again. No it's no need No need, right? Yeah. So you think we can do this? Can, right? Yeah. Okay. So this has really helped me. I always need to go back to basics. I need to ask myself, tell me about the behavior again. Tell me when it happens. Tell me what happens as a result of this. So it makes me think through, it makes me reassess. So you redo the examination. You may be the 20th doctor to do it. You may be the 20th nurse to do it, but do it. You might be the 20,000th doctor to do the pain history, but do it. Because it really might change the outcomes for your patients. Okay? So in this patient, the C has changed from take out of the antipsychotic and then do the pain control. Correct. So now there's the behavior. There's no screaming and shouting now. Okay. Yes, there's the patient has peace. Yeah. Peace. Okay. So we must remember that with this approach, that the behavior is a way that the patients are telling us that they are uncomfortable, and every patient will behave in a different way. Okay. It is important and it is very crucial. And I love this paper because it says that in order to understand the behavior, you need to understand the patient. You need to know your patient. เปเปอร์นี้อาจารย์เขาชอบนะแสดงว่ามันน่าสนใจกรุณาไปอ่านนะก็คือเปเปอร์นี้อาจารย์เขาบอกว่าสิ่งที่เขาชอบก็คือเขาบอกว่าเราจะเข้าใจหรือช่วยเหลือคนไข้ได้เกี่ยวกับความไม่สุขสบายของเขาต่อเมื่อเราเข้าใจตัวคนไข้ก่อนค่ะ There is a purpose to the behavior. การแสดงออกพฤติกรรมของคนไข้มันมีวัตถุประสงค์เสมอแต่เราตีความมันได้ไหมเขาพยายามบอกอะไรเราอยู่แต่เราตีความได้ไหม They are trying to tell you something. Yeah. It depends on whether you want to hear it. ขึ้นอยู่คุณอยากฟังไหมถ้าคุณไม่อยากฟังคุณก็มองข้ามถ้าคุณอยากฟังคุณก็จะตั้งใจดูว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้าง Okay. So know your patient. What is your patient like? What do they like? What do they not like? I mean, it's asking me, it's like getting to know all of you. You all are so unique. All of us are so unique. We're all, amazing gifts from God. And God has made each of us so different. And so are our patients. So, get to know them. How have they led their lives? Who are the most important people to them? Because use them. How do they normally respond to difficult situations? What are their beliefs? What are their goals? So when you get your caregivers to share with them who their loved ones are, it's important because you help their caregivers to remember who they are. สไลด์นี้เป็นคำถามช่วยเรานะในการที่เราจะทำความรู้จักกับคนไข้ของเราเช่นปกติเนี่ยบุคลิกภาพเขาเป็นคนอย่างไรเขาเป็นคนชอบอะไรเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรเขาใช้ชีวิตอย่างไรเพราะคนทุกคนแตกต่างนะแล้วก็ใครคือคนที่มีผลหรือคนที่เขาสนิทด้วยมากที่สุด
ใช้คนนั้นให้เป็นประโยชน์ตั้งแต่ใช้เขาเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเราไปถึงคนไข้หรืออะไรก็ตามแต่เวลาเกิดสถานการณ์ใดๆไม่ว่าสถานการณ์ยุ่งยากหรืออะไรเขาคนไข้คนนี้มักตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นอย่างไรแล้วก็เขามีความเชื่อส่วนบุคคลหรือเป้าหมายของชีวิตอย่างไร So we really talked about how you would manage. The first thing to do is try to, there are reversible symptoms that you can address. So the first thing to do is to try to address them. The biological symptoms that relate to the neurofibrillary tangles and the amyloid plaques we may not be able to change, but we can change. As you've seen, you've changed my patient, Josephine. So there are things that we can do. The first thing is medical and nursing interventions. So may I ask my nurses here, my doctors here, what can we do better? เราจะทำอะไร What are some of the interventions you would like to see change at your workplace to make it a better place of care for your patients with challenging behaviors? ในกรณีที่เราต้องเจอคนไข้ที่มีพฤติกรรมท้าทายแบบนี้เราคิดว่าเราจะเตรียมตัวหรือทำอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในสถานที่ทำงานของเราเพื่อรองรับคนไข้กลุ่มนี้อย่างไร So the symptoms are, recognition of the symptom is abnormal so recognize that they are present first, right? right Recognize, and you want to also correct find the cause of the find the cause. Wonderful. Mm. That's beautiful because a lot of us will ignore it. Because it's Okay. there all the time, right? Why can't we be the 21st doctor to ignore it? อันที่หนึ่งตระหนักรู้ก่อนว่ามันมีปัญหานะไอพฤติกรรมผิดปกติอันนี้คือของจริงแล้วก็พยายามคิดต่อไปว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างอะไรอีก Making a good environment อะไรนะ Making a good environment ค่ะแล้วก็ Creating a Yeah, good good environment. environment. Wonderful. How do you create a good environment? อย่างไร and good communication อย่างไรเอา Wonderful. good environment ก่อนอย่างไร Communicate. Say something. safety she said the environment such as the safety Wonderful. How do you make the patients? How do you make the environment safe for the patient? ทำยังไง เก็บพวกของมีคมอะไรต่างๆ เอ่อ the sharp object have to be kept in a very safety zone Okay. Good. Very good. What else? make the light appropriate Lighting. Very Uh-huh. good. what else ฮะ the noise not too noisy Wonderful. อะไรอีก Very serene environment, right? right Very serene environment Wonderful. What else? อืม Yeah, we live in Thailand for goodness sake. as well as Aromatherapy. smell อะไรอีก Nice smelling place, right? Right. Very soothing for the soul. what else Fall prevention without restraining patients. Oh, wonderful. Bring nature in. Okay. What else? Wonderful. That's really what I like. The senses. Wear your glasses. correct all the sense Wear glasses. Hearing aids. Correct the senses, right? yep Yeah, it changes the whole world for the changes the whole world. for the patient Yes, the whole what world. else มีไหม Frequent reorientation. Okay, so it's interesting to see how we do that. we never do it อะไรอีก มีไหม You're all very, yeah, this is great. Wonderful. So it's everything that you all mentioned. It's really recognizing, finding the cause, treating what we can change is by ensuring, I can't talk about not restraining people enough. It's about repositioning, it's about being present. It's about, sorry, Nafa. It's about bright, cheerful room. It's about aromatherapy, art therapy, music therapy. Don't think that just because your patients are in bed, they cannot draw.
I have a patient who can't speak, who can't sit up, but I tell you, her artwork, her son puts it all throughout the walls of the house. คนไข้ที่นอนติดเตียงแล้วไม่พูดไม่อะไรเนี่ยอย่าลืมนะบางคนเขาอาจจะยังวาดอะไรได้และก็จะวาดก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่เคยวาดก็ได้ลองให้อุปกรณ์เหล่านี้ดีไม่ดีเราอาจจะเห็นอะไรบางอย่างออกมา In our home care, I have a music therapist, and so lovely. She sings beautifully. She plays many instruments, and it's amazing when you sing. So she asked the family, "What songs does your father like to hear? What songs does your grandmother like to hear?" And she will sing. She will try to sing the songs, and so amazing to see my patients with advanced dementia just calming down, smiling. Some of them beating the percussion instruments. So music therapy makes a huge difference, and we are actually teaching our caregivers to do it for them. We do something called sense therapy as well. So we teach our caregivers to massage our patients. So we teach them to sit with the patient, massage their hand. It may not be with oils, it might just be with cream. How many of you have given your mother a hand rub? How many of you have sat down to give your mom a hand rub? พวกเรา No, มีใคร right? Yeah, go back and do that to your mother today. สูตร It is so wonderful, I remember that there was a patient who basically we taught her to massage her father's hand, and she actually shared with me it was the very first time that she held her dad's hand for that duration of time. ว้าว Yeah, and I went back to try on my mother, and I have to say that it was a very interesting experience for the two of us. Go and do something special for the person you love. So they basically sit with them. They may not talk, but it's the presence. There's no TV. There's no distraction. Just the two of them. Doing massage for the hand, combing the hair. One of the granddaughters applied nail polish. Males, no, we do. We basically shave them. Yeah. So these are all the sense therapy. So it's touch sense therapy. You see, so this is what we can do for the patients. Yeah, this is just a lot of it's not medical science, right? It's just a lot of love, right? Yeah, agree. ก็พวกเราก็ตอบอะไรไปบ้างแล้วก็นำปรากฏอยู่บนจอแต่ที่อาจารย์เขาพูดเพิ่มเติมเนี่ยก็คือว่าเรามักจะยืนยันนะอันนี้เป็นการพูดครั้งที่2ของเขาเรามักจะมองข้ามเรื่องเซนส์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขาพูดเยอะตอนนี้คือเรื่องการสัมผัสนะการสัมผัสเนี่ยการอยู่ด้วยกันกับคนไข้จะเป็นพ่อแม่ที่ดีเมนหรืออะไรก็ตามแต่อยู่ด้วยกันไม่มีเสียงรบกวนจากทีวีหรืออะไรการเอามือแตะกันหรือแม้แต่นวดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันสร้างความแตกต่างอีกอันนึงในสถาบันของอาจารย์คืออาจารย์ใช้ดนตรีอาจารย์อาจจะถามแคร์กิฟเวอร์หรือลูกสาวว่าปกติพ่อแม่ชอบเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมก็บรรเลงเพลงนั่นแหละเพราะว่าคนไข้ก็จะแบบสงบลงหรือบางครั้งเคาะจังหวะตามเพลงได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเหล่านี้เป็นอะไรที่เราน่าจะลองทำดู So we actually do it not only in the home for the patients, we also do it in the hospice, and we also do it in paradoxing. เพราะฉะนั้นในโรงพยาบาลของอาจารย์หรือแม้แต่ใน hospice เขาก็ทำนะพวกเรามาหลายที่พวกเราไปทำทุกที่จะเกิดขึ้นทีเดียวแล้วปึ๊บใช่ไหมในหลายๆที่พร้อมกัน So let me show you the renovations that we've made for the rooms, okay? So this is what we look like in the hospital. Very boring, right? So we tried to make the environment better, so we put little wind chimes. So when the wind blows, there's musical chimes. What do you say that in Thai? Musical chimes. ไอเนี่ยที่มันกิ้งกิ้งกิ้งอ่ะเขาเรียกกระดิ่งลมเหรอเนี่ย mobile Yeah, so we have a lot of mobiles around. And we put little birds here, false birds. And we decorate it with leaves as well to make it bring nature. Bring nature. You see how boring the ceiling is? So we got cherry blossom stickers and we stuck them onto the ceiling. And we got these pretty hanging things apparently from Thailand. And we hung them there. They're not a fire hazard. So you see how different it is? Then we did reorientation therapy. We put a big clock. We have calendars. We have old pictures. อันนี้ก็เป็นห้อง
beautiful อันนี้ Beautiful ก่อนแล้วก็หลังใช่ไหม อ่า ก็คือคุณก็จะเห็นว่าแสงก็ชัดเจนขึ้นใส่นาฬิกาอันใหญ่ๆ บนกระดานที่ก็ต้องนอนมองทุกวันจากขาวๆก็ให้มันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ You see the difference? ก่อนและหลัง We put stickers here so that we can make the room look a little bit brighter and cheerful. อ่าฮะก็ทำให้สิ่งแวดล้อมดูแบบว่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้นอืม Do we have to keep that study like daytime reason or night night? Yes, we do. We do. We try to keep the daylight orientation very important. That's why I'm very big about. My nurses get very scared when they see me because they know that the minute they see me, my patients are out in the bed, moved out to the sunlight. We call it sunlight therapy. Should be, right? We have a orientation room in Tan Tock Seng called Heaven because you go in, it's so bright. It's like, whoa, bright light. We bought the lights from US. Yeah, but for our patients with advanced dementia, it's just good to sit them out and to bring them out so that they can enjoy a bit of sunlight. Not the strong heat, in the bright, that when, in Thailand, and when the sun sets, it's very cool and very nice like Singapore. That's when I bring my patients out. อาจารย์น้ำทิพย์ถามว่าเราควรจะต้องคงกลางวันกลางคืนให้กับคนไข้เป็นรอบเหมือนปกติไหมคำตอบคือใช่กลางวันถ้าเขาออกไปไหนไม่ได้ก็ต้องเปิดม่านเปิดไฟให้สว่างให้รู้ว่าเป็นกลางวันแล้วกลางคืนก็ต้องให้รู้ว่าเป็นกลางคืนเขาจะได้ไม่เพ้อมากกว่านี้Even if they cannot sit out, I try to make the room as bright as possible. Yeah, so we teach the families to put. So sometimes when they are in their homes, right, the rooms are very bare, the walls are all white. So what we've done is that we've taken old pictures, we've pasted them throughout the room. We paste pictures of their grandchildren when they were young. So I get to see a lot of their wedding pictures. They're very pretty when they're young. So we put them all around the walls. So we play the music that they like. We make the room as bright as possible. And it's amazing when you involve the family, how thrilled they are to be able to do this for them. อาจารย์เขาบอกว่าในคนไข้บางคนที่ดูแลอยู่ที่บ้านเนี่ยผนังก็จะเป็นสีขาวว่างๆโอเคยกเว้นเรื่องไฟเปิดให้สว่างตอนกลางคืนแล้วตอนกลางวันแล้วเนี่ยผนังว่างๆเนี่ยก็อาจจะเอารูปของหลานหรือรูปของลูกอะไรอย่างเงี้ยมาแปะไว้ทั่วไปขยายใหญ่แล้วก็มาแปะไว้ทั่วผนังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกคุ้นเคยกับรูปที่เขาคุ้นตาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้คนไข้ดีขึ้น Thank you. So and we also have aromatherapy. This is a humidifier, and there's a radio next to it that we play music for the patients. But we don't just play any music. We actually ask them what they like. Otherwise, because some patients don't like noise, they don't want music, so then we keep it quiet for them. So it needs to be really patient-centered. Yeah. One of my nurses actually told me, Ellen, it's not what you like to hear, it's what Mr. Tan likes to hear. Yeah, agree. อันนี้อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยไปซื้อเนี่ยที่เป็นที่ปล่อยให้มีกลิ่นออกมาแล้วก็มีเปิดเพลงเล็กๆให้เปิดเพลงเบาๆจากวิทยุเล็กๆให้ก่อนอื่นเลยนะไม่ใช่คนไข้ทุกคนจะชอบเหมือนกันหมดถามเขาก่อนว่าเขาอยากได้ไหมหรือถามญาติเขาปกติเขาชอบอย่างนี้ไหมไม่ใช่ว่าพอเราเรียนนี้เสร็จเดี๋ยวไปเนี่ยงบประมาณไปซื้อนี้วางไว้ทุกห้องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์เพลงที่จะใช้ก็ต้องเป็นเพลงที่เขาอยากฟังด้วยนะคะ Yeah. Really nice, right? You can do this, right? Right. See how this is how it looked like. It's awful, right? I'm so embarrassed to show this to you. But we just cleaned it up. We put a cushion. We put a picture. Very cheap. We bought them from IKEA, $5. How much is that? Thai baht is how much is $5? Not US dollar? No, Singapore dollars. That cheap, huh? And then you see, we just put plush toys. Of course, you would say, "Hey, Ellen, MRSA, VRE." So basically, right, we would bring the toys to the patient's VRE, MRSA. Then it's the patient's toys. The patient gets to keep it. They're not expensive. อันนี้ก็เป็นห้องที่เขาเปลี่ยนแปลงโอเค that's okay. Not bad, huh? Yep. So doctors and nurses are not bad interior designers as well. So the general principles are always to please respond, don't walk past, don't ignore, because the patient needs you. They're trying to tell you something. Remain calm. Many of us work
multiple roles in the hospital. We are stressed and we are tired. But I think that if you remember that you can bless somebody else by the work you do, it might change the way you approach your patient. For myself, I need to be aware of the way that I communicate with my patient, both verbally and both through my body language. Yeah, it really shows. If I'm anxious, I'm not calm, my body language will also show it, and it will affect my patient even more negatively. Validate emotions. Your patients may be feeling this way for many, many months, and it is important to address the fact that they need attention. That they are suffering, and that we may not be able to help them immediately, but we will do our best to get there. And last but not least, we don't want to avoid punishment, blame, or ridicule. And I forgot to write that walking past them is just as bad. สรุปอันที่หนึ่งต้อง respond นะคือต้องตอบสนองต่อความไม่สุขสบายพฤติกรรมแปลกๆของคนไข้เนี่ยต้องตอบสนองก็คือจะตอบสนองได้ก็ต่อเมื่อเรา recognize ก่อนว่ามันมีอย่ามองข้ามไปนะเมื่อเราต้อง remain calm ต้องแบบว่าไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจทำอะไรได้ก็ต้องทำไปเวลาที่เราดูสงบได้เนี่ยเราจึงจะสามารถสื่อสารกับคนไข้ทั้งภาษาคำพูดและภาษากายที่เหมาะสมได้ทั้งคำพูดและภาษากายต้องไปด้วยกันนะไม่อย่างนั้นมันก็คงไม่ดีต้อง validate emotion ของคนไข้ว่าจริงๆที่เขาแสดงออกอย่างนั้นเนี่ยเขาต้องการอะไรแท้ๆเราถึงจะตอบสนองได้ถูกต้องไม่ลงโทษหรือไม่ตำหนิอะไรที่มันไร้สาระอาจารย์เขาพูดประโยคสุดท้ายก็คือว่าการที่เราเดินผ่านคนไข้ไปเฉยๆอันนี้ก็แย่มากนะมันแปลว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำเลยสักอย่างRespect their space. Yep. And sometimes you might need to distract them. When they're very angry, you might have to calm them down. You might have to, if they're angry and they want something immediately and you can't give that something. I want to eat dinner now. And eat dinner now. And eat dinner now. And he's like, oh no, the television is on. Do you want to watch that? Or you have a plush toy. What do you think of this? Do you want to touch this? Do you want to walk outside? Can I go out with you for a while? Do you want to sit in a wheelchair? Be calm. When you are calm, you convey the calm to the patient. The key thing is not have the patient convey the anxiety to you, and then you get just as anxious. The two of you get very anxious together. And always, I love how one of you said, wear glasses, wear hearing aids. All right? Yeah. ให้คำนึงถึง personal space เราไม่เข้าใกล้ใครมากไปมันทุกคนมีพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวเวลาคนไข้กำลังพลุ่งพล่านโกรธเกลี้ยวล้อมว่าอะไรก็ตามแต่เราจะเบี่ยงเบนความสนใจเขาไปที่อื่นเช่นจะกินข้าวเขายกตัวอย่างนะเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูสิมีอะไรอยู่ในทีวีน่าสนใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเขาจะไปตรงนั้นได้เราในฐานะแพทย์พยาบาลมีปัญญาทำนี้ได้ต่อเมื่อเราคามก่อนนะคือเราสงบพอไม่ใช่แบบว่าเขากำลังโกรธเกลี้ยวกราดแล้วก็แบบตกใจแล้วเราก็เลยอะไรไปด้วยเพราะฉะนั้นผลที่สุดเราจะไม่สามารถทำ distraction technique ได้นะเรื่องที่พวกเราพูดถึงซึ่งอาจารย์เขาขอชื่นชมก็คือพวกเราตระหนักถึงเรื่องเซนส์ต่างๆการไม่ได้ยินการได้ยินไม่ดีการมองเห็นได้ไม่ดีเราควรแก้ไขเรื่องราวนี้เพื่อที่จะทำให้การสื่อสารเป็นไปได้ด้วยดี Yes. So people with advanced dementia, they need to be with other people. They shouldn't be isolated in their rooms. They shouldn't be left by themselves. They deserve to have someone who tries to communicate with them, even if it is just making eye contact or speaking with our hearts. Now, this is not my slide. This is a slide from someone I love very dearly. She's also a fellow geriatrician, but I thought this was her words to all of you. Yeah, she couldn't be here today. She's Dr. Noor Haskina. She works with me in geriatrics, but I wanted her words to be represented as well. Yeah, it's beautiful.
อันนี้ไม่ใช่สไลด์ของอาจารย์เป็นสไลด์ของคุณหมอคนหนึ่งซึ่งอาจารย์เขาชื่นชมอย่างยิ่งเขาก็พูดว่าคนที่เป็น advanced dementia เนี่ยต้องการอยู่ร่วมกับคนอื่นต้องการอยู่ในขณะที่มีคนอื่นอยู่ด้วยไม่ต้องการถูกแยกให้อยู่ในห้องโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะแล้วก็เขาต้องการคนคุยด้วยซึ่งก็อาจจะไม่ได้คุยเป็นเรื่องเป็นราวแค่สบตากันจริงจังแล้วก็คุยเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เป็นการพูดที่ออกมาจากหัวใจเขาต้องการแค่นั้น Now, some of you might ask me, Ellen, when do you then use medical therapy? Because there are some patients who may not respond to everything that we've said, okay? Yeah, I agree. So there are some times when I do start agents like olanzapine. I use olanzapine more than I use quetiapine because it's a bit more anxiolytic. Okay, and particularly for palliative population, it actually encourages appetite. So olanzapine is helpful in that way. It's also an anti-emetic. โอเคแล้วเมื่อไหร่จะใช้ยาอาจารย์บอกว่าเมื่อเนี่ยหมดนี้ที่พูดกันนะแก้ไขสิ่งแวดล้อมเปิดไฟอะไรทำทุกอย่างแล้วก็ไม่ดีขึ้นแล้วเขาก็มีแนวโน้มจะทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายคนอื่นเลยก็ตามแต่ก็อาจจะพิจารณาเรื่องการให้ยาที่ให้คือโอแลนสกีน right ซึ่งมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งของยาตัวนี้ก็คือมันจะทำให้อยากอาหารด้วยค่ะ I use it when all non-pharmacological approaches have failed, and when I tried treating the reversible elements, or you've tried it and you don't think it's working, if the patient is at risk of hurting their heads further or hurting others, then we may need to step in. อย่างที่บอกไปนะคะก็คือแก้ไขสาเหตุต่างๆที่พอแก้ไขได้แล้วก็ยังไม่สามารถจัดการได้หรือเริ่มที่จะทำร้ายตัวเองนั่นแหละยาจะเข้ามามีบทบาท So, first of all, before you start any of the psychotropics, think about these questions. What is important is that we often do not diagnose depression and anxiety in our patients. And this is an area that I feel we can make a huge difference. Ask yourself, is my patient depressed? Ask your caregivers. Does she look sad? Does she cry? Is she anxious? Has she been isolated? อันนี้เป็นคำถามที่เราต้องถามซึ่งเราอาจจะต้องถามกับแคร์กิฟเวอร์นะถามว่าคนไข้เราเนี่ยรู้สึกเศร้าไหมรู้สึกวิตกกังวลไหมร้องไห้ไหมหรือเขาเคยถูกละทิ้งไว้ให้โดดเดี่ยวเดียวดายไหม So basically, right, I would probably use antidepressants for my patients who are depressed. I give them a trial. Some of you might say, Edith, how do you know whether it works? You can tell. They are easier to care for. They're more receptive. They sleep better. They might eat better. They also respond better. So I give a trial of antidepressants, and I basically choose the antidepressant according to the patient's needs. So if the patient's not sleeping, I'll probably choose something that's a bit more sedating like mirtazapine. If my patient is depressed and anxious, I'll choose the anti-anxiety qualities of mirtazapine and I'll use it at night because it's quite sedating. If I have a patient who has agitated depression, you can use fluvoxamine, or again, mirtazapine is not a bad option. If your patient is very apathetic, not keen to do anything, then I like to use, for instance, escitalopram or Lexapro, which is slightly stimulating. We do also use methylphenidate for our patients. So these are some of the options. Have you heard of these medications? Yeah. So think about your patient's mood first, and this is an avenue that you can really, really address. Okay. ถ้าเราจะใช้ยาเราจะใช้ antidepressant ใช่ไหมแต่ให้เรามองกว้างออกไปอีกนิดนึงว่าคนไข้ของเราเนี่ยยกเว้นว่าถ้าเขาเป็น depressed แล้วเนี่ยเขามีอย่างอื่นไหมเช่นนอนก็ไม่ค่อยดีแล้วก็มองหายาตัวหนึ่งซึ่งมีผลทั้งลดเรื่องต้านเศร้าแล้วก็มีผลทั้งให้หลับได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือค่อนข้าง agitate ก็ไปมองซิมียาตัวไหนมีฤทธิ์2 อันคือพยายามใช้ยาที่แบบ cover หลายอาการให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ And
Basically, I use psychotropics only when I have to because we do know that it's associated with increased risk of cardiovascular deaths. So we use it sparingly, but we should use it if we need it. You know, a lot of my families tell me that I would accept the risk of a stroke, of death, because if I can't manage these behaviors, what happens to the patients? What happens to the patients when you cannot control these behaviors? Sorry? Yeah, they get more isolated, their condition goes down. It's a vicious cycle down. So use it sparingly, but use it and review. Okay. Does that make sense? Yep. กลับไปที่ตะกี้อาจารย์นภาแปลผิดนะ isolated คือคนไข้ของคุณน่ะปลีกตัวออกจากผู้คนไหม ไม่พูดจาอะไรกับใคร เก็บตัวคือ shut down หรือเปล่านะสไลด์ก่อนหน้านี้ I'm wrong translate about the isolated the previous Oh, okay, slide. Okay. Then when you talk about this, then I more understand and then I correct. Right. แล้วก็อาจารย์บอกว่าปกติเขาจะไม่ค่อยใช้ psychotropic agent นะ แต่ถ้าเผื่อจำเป็นเขาก็จะใช้ และมันอาจจะมีปัญหาของการเพิ่ม risk ของ CDA ได้ แล้วก็คนไข้อาจจะเสียชีวิต ซึ่งอันนี้แกก็บอกว่าก็ต้องคิดอย่างถี่ถ้วนนะแล้วก็ตระหนักว่ามันจะมี risk อันนี้ แล้วถ้ายังมีความจำเป็นต้องใช้ก็ยังเดินหน้าใช้อยู่ So I think that we want to summarize and take a break and then come back and maybe share a case study together before we go on. The important thing is that patients have challenging behaviors because they are trying to tell us about a need that no one is able to pick up. There is a function to it, and it is up to us to determine it. การที่คนไข้มีพฤติกรรมท้าทายยากลำบากในการจัดการเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาอยากบอกอะไรเราบางอย่าง และเขาก็บอกไม่ได้เขาก็เลยต้องแสดงออกเป็นพฤติกรรมยากลำบากดังกล่าวสรุปมันมีวัตถุประสงค์ของการแสดงออกอันนั้นเราต้องเข้าใจอันนี้แล้วเราต้องพยายามหาต่อไม่ใช่มองข้ามไป I want to leave you with something. We may be our patients' only advocate. This was something, the first time I stepped into the geriatric ward, one of my senior doctors told me, Aline, you may be your patient's only advocate. So you need to get this right. She's still my senior. She's still someone I love and respect dearly. She's Dr. Noor Hafiza. And her words have never left me. You may be your patient's only advocate. And it is a privileged position. And you know, I think I'm reminded that sometimes you are placed there so that you can really help your patients. So I hope that this will help you. โอเค อาจารย์เขาบอกว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ครูของเขาบอกเขาและทุกวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในความคิดของเธอตลอดเวลาคำพูดดังกล่าวคือว่าเราหรือหมายถึงคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่พูดเพื่อคนไข้เพียงคนเดียว only advocate for this patient น่ะเรากำลังทำหน้าที่เพื่อคนไข้คนนี้ไม่มีคนอื่นสามารถทำได้พอเราตระหนักถึงตำแหน่งของเราอะเราจะมีกำลังใจที่เราจะทำงานต่อ So what we're going to do now is that we should take a break. Yeah. I know you're all very tired and you all need coffee. So you're just going to get energized by coffee. Then we'll come back and see whether we can apply everything we've learned to a case study, okay? And then I will share with you what it's like to do home care. When will we be back? 3:45, okay with everyone? What time Okay, is it? 3:45. My 3:45. my watch is 5 minutes faster. What time is it on your watch? 3:25 something. All right, maybe 3:40. Is it okay? Okay, 3:40. Then we come back and do a case study together, okay? Okay.